Bia mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kɛ jɛn channel mɛ dee ji̱ jiök nɔ ji̱n ku subscribe kiɛ cuŋni kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac banɛ liŋ, banɛ ruac banɛ jɛ kuɛn ca lat ɣöö nɛnɛ ca mɛn diɔ̱k ca kɛ näk rɛy wec kä Duk County. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 23 kä pay 2 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn gua̱a̱th dan banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ jɛ. Nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn ti no̱o̱ŋ kɔn kɛ kɛ rɛy jɔam kɛ thok nɛɛni ti nath dee kɛn cup guäth tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ cop thi̱n. Banɛ ruac ɛmɛ cu kuɛn kɛɛl a gɔaa. Ce̱tkɛ min cia liŋ kɛ thɛny dee ca lat ni ɣöö ca mɛn da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk dee duɔ̱p mi ca kɛ nyuri kä thi̱n. Ca mɛn diɔ̱k ɔ tɔ̱ ca kɛ näk kɛ ram kɛɛl mi ca pec kɛ buɔ̱m ɛ kɛn itin ji̱ mɛnyni dee duɔ̱p Pok Tap min wä kä Duk County rɛy wec kä Jɔŋley. Peter Latjɔr Col ɛ jɛ ramdan la kuäär commissioner Duk County cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö ca mɛn da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ca kɛ näk dee duɔ̱p Pok Tap gua̱a̱th mi cikɛ kuɛɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n kiɛ cikɛ kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Cɛ lat ɣöö kɛn itin nak kɛ mɛn rɛydiɛn, wa cup kɛn 16 gua̱a̱th ɛn dua̱c kɛ kɛ mac thi̱n kä April dɔ̱ŋ. Kɛ lo̱cdiɛn jɔk kä Pajut, wekɛ kä Pok Tap gua̱a̱th mi cikɛ wä gör kɛ rɛy ti ca liac thi̱n. Ca lat ɣöö cua kɛ nyuri kä thi̱n gua̱a̱th mɔ kä cua mɛn da̱ŋ diɔ̱k rɔ cua kɛ näk rɛy nɛn tin cop kɛ 16. Ca lat ɣöö nɛy rɔ ca kɛ lath gua̱a̱th kɛl wa ca kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛn gua̱a̱th mɔ cua mɛn da̱ŋ diɔ̱k cua kɛ näk kä cua nɛy tin kɔ̱kiɛn cua kɛ pal wee kä ri̱wdiɛn ca lat ɣöö kɛ wuni. Kɛn ɛ tin nak kɛ mɛn kɛ Murleni kiɛ nath tin kɔn in te rɛy wec kä Greater Pibor kiɛ wec Jabɛ. Kɛn ɛ tin kɔn tin nak kɛ mɛn kɛn ɛ te tɔ̱. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, ɛ jɛ riɛkdan ɛn ci tuɔɔk ɛn wi̱ni, ɛn ɣöö ca mɛn da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ näk, kɛn ɛ tin näk kɛ Murleni kiɛ kɛ nath tin kɔn cɔl kɔn kɛ Jabɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn, ci ramdan la commissioner ci ruac bä kɛn ɛ tin kɔn ɛn tekɛ Greater Pibor, kiɛ GPAA, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛn riɛkdan ci rɔ dee la̱t, dee ŋuɛ̈n tin te wi̱ni mi dee kɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci riɛk ɛmɔ ci rɔ la̱t kɛ jɛ. Ci kɛn lat ɣöö thilɛ mi ŋäc kɛnɛ kɛ kui̱ riɛk ɛmɛn ci rɔ dee la̱t, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca la̱t kɛ jɛ ɛ kɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kula cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ i̱ dee kɛ ɣöö thi̱n nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe bia tekɛ mal.